Oke, maluk sira, i bondia, i dadeer di'ak ba ita-boot sira maluk sira. Atu hatete ba ita-boot sira katak daudaun ne'e ami ne'ebé iha Marconi Dili maluk sira. I atu hatete saida, katak rai Marconi ne'ebé maka daudaun ne'e sai polémika entre Estadu no mós parte rai eransa nian iha ne'ebé parte balun deklara katak rai refere pertense ba Estadu, enkuantu komunidade balun deklara katak rai refere pertense ba Estadu. Tanba ne'e maka maluk sira, governu mantein hanesan pozisaun antes ona katak rai refere mantein ba rai Estadu ninian, tanba ne'e liuhusi prosesu naruk, ohin parte governu maluk sira tun hodi halo desokupasaun obrigatóriu ka sobu lutu ne'ebé maka maluk sira monta tiha ona iha fatin ida-ne'e maluk sira. I parte autoridade seguransa hanesan ita-boot sira iha ona kotuk, ita-boot sira haree, PCIC, PNTL, iha ne'e hotu hodi halo despeju obrigatóriu ka sobu hotu lutu sira-ne'e ne'ebé hanesan daudaun ha'u lori ita-boot sira bá akompaña iha kotuk. Maluk sira mai ita bá akompaña hamutuk ida-ne'e. Ne'e, sobu ona mak ne'e ita-boot sira haree. Di'ak maluk sira, ne'e maka ita-boot sira haree, agora daudaun lutu sira-ne'e sobu ona. Ami tenta para konfirma ho parte relevante, liuliu advogadu, hodi bele halo balansu ba informasaun ida maluk sira. Tanba ne'e mai ita bá akompaña hamutuk, yo. Besik ne'e mak han ona, ne'e. Ne'e, besik ne'e mak han ona, ne'e. Ne'e, ne'e. Sobu, besik ne'e, ne'e. Sira mai. Sira halai tiha ba sorin ne'e. Kaer muda. Muda. Oke, señór. Ohin ita tun diretamente lidera sobu lutu ida-ne'e. Mais ou menus esplika uitoan prosesu ne'e, loos ona mak ita tun mai ne'e ka oinsá? Sin, prosesu ne'e la'o tuir prosedimentu. Ita la'o tuir prosedimentu, ita fó fó notifikasaun ba dala uluk. Husi parte okupante ne'e la kumpre, ita fó tan notifikasaun ikus. Notifikasaun husi Ministériu da Justisa, ita fó 10 dias, loron 10, la kumpre nafatin, depois sira mós hato'o rekursu, ami independente. Entaun, prazu liu ona, ita tun mai ezekuta para ida-ne'e rai Estadu. Ohin ne'e kompleta loron 10 ka? Sin, ne'e liu tiha. Liu tiha, ne'e? Kompleta liu loron 10, i ami sente katak dalan la iha, mak dalan mak ne'e, tenke mai hamamuk. Ami tun be halo obrigatóriu para husu atu hamamuk fatin ne'e. Sobu lutu, no, parte ne'ebé mak okupa ne'e mak la kontente, prosesu ne'ebé mak ami tun mai ezekuta fura orden. Lori rekorre ba tribunál. Mas sobu tiha mak orsida sira mai monta fali oinsá? Lae, iha ne'e ami, ha'u ne'e dalan maka ne'e ona, ne'e últimu, ha'u husu para sira ne'ebé maka la kontente ho ida-ne'e hakarak mai monta, lori ba tribunál. Despeju administrativu ne'e bazeia ba... Sin, despeju administrativu bazeia ba lei. Bazeia ba lei, despaxu ruma? Despaxu sin, despaxu ne'e mak ami fó ona be prazu 10 dias. Karik despaxu númeru hira? Despaxu númeru 61. 61 ne'ebá fó biban para husu para hamamuk fatin. Karik bazeia ba lei ruma? Sin, bazeia lei, lei númeru 1/2003. Ne'ebá, kuandu be, ne'ebá mak fó ona Estadu identifika, sira ne'ebé okupa ida-ne'e, ne'e rai Estadu, propriedade Estadu, Estadu notifika, fó, dentro de 30 dias, se la kumpre, fó tan 10 dias, 10 dias ne'e últimu. Ida-ne'e mak ami prazu liu tiha, ami tun mai para halo be hasai obrigatóriu, sobu, maka ne'e. Natureza husi kazu ne'e rasik oinsá, tanba sira mai? Sin, kazu ida-ne'e, kazu kategoria kazu propriedade Estadu nian. Estadu mak administra. Se de'it mak atu utiliza rai, tenke prosedimentu ba halo arrendamentu. Komu ema ne'ebé maka okupa rai ne'e, nia mós tama iha lista ida ne'ebé halo arrendamentu ho Estadu. I ema ne'e mós la selu durante tinan 5. Entaun, ida-ne'e, ne'e konsidera Estadu. Ne'e domíniu privadu Estadu, Estadu mak administra. Oh, entaun Estadu selu hela arrendamentu, depois nia okupa fali, dehan katak rai fali? Ida-ne'e tanba ema ne'ebé mak okupa ida-ne'e halo ona arrendamentu ho Estadu, i nia mós iha kazu, tanba nia dívidas, iha dívidas, nia la selu. Ida-ne'e prosesu ida-ne'e ami sei lori ba iha, oi, ba Ministériu Públiku. Ida-ne'e rai Estadu, atu hatete ida-ne'e rai Estadu. I ohin ami tun mai para atu halo ezekuta orden, despaxu, ne'ebé mak iha maka ne'e atu hamamuk fatin. Mas ne'e atu besi fali mak sobu hotu? Sobu hotu, ida-ne'e ami sobu para fila fali ba situasaun normál, rai ne'ebé mak uluk para bele saida, ne'e Estadu nian. Atu hatete ida-ne'e Estadu nian. Oke, entaun saida? Iha despaxu administrativu ne'e karik ita-nia advogadu parte disputa sira akompaña? Sin, kalu ita-nia advogadu sira hakarak akompaña, ita-nia desizaun maka ne'e, dalan maka ne'e, depois sira la kontente prosesu ne'e, rekorre ba tribunál, maka ne'e. Oke. Agora ba tribunál. Normál. Se ne'e sira ba tribunál mak sei haree sé mak iha direitu ba rai ida-ne'e. Sira mak sira tribunál mak sei deside, sei haree ida-ne'e. Sei haree mak ba iha dokumentus, buat sira-ne'e hotu. Tanba atu hatete katak iha ema be klaim rai ne'e, tanba nia rekizitu, dokumentus la preenxe rekizitu. Ida-ne'e de'it. I la iha sertifikadu, buat sira-ne'e hotu. Prontu, ba tribunál mak haree. Estadu atu asegura de'it ida-ne'e, ida-ne'e rai Estadu. Ne'e propriedade Estadu. Domíniu públiku, domíniu privadu Estadu. Estadu mak administra. Oke, atu situasaun sira-ne'e labele akontese tan ba ema seluk tan. Mais saida mak dehan hakarak fó hela mensajen ba ema hotu-hotu ne'ebé okupa rai Estadu atu bele koopera. Ba sé de'it mak atu be okupa rai, ka atu uza, utiliza rai ba atividade buat ruma, ko'alia ho Estadu. Liuliu ba rai ne'ebé mak rai propriedade privadu Estadu nian, Estadu mak sei administra. Sé de'it mak hakarak okupa, hakarak uza ba atividade ruma, negósiu, tenke ko'alia ho Estadu para halo regulariza, halo arrendamentu. Signifika ba oin Estadu la nonook. La nonook, ne'e Estadu tenke proteje. Ne'e ami parte be terras propriedade atu orden Estadu. Tenke rekorre ba tribunál, maka ne'e de'it. Oke. Obrigadu. Oke? Oke. Kolega sira husu naran. Lucas António da Costa. Lucas António da Costa. Prontu. Dura diretór jerál. Diretór. Sin. Obrigadu. Hã? Husi ha'u lori. Hã? Obrigadu. Nundu haree hela mak. Kemudian nundu haree hela. Mundu haree, 409 haree. Oke, maluk sira, ida-ne'e maka pozisaun husi Diretór Jerál Terras Propriedade ninian katak reafirma ona ba públiku katak ba sidadaun sira ne'ebé maka okupa rai Estadu husu atu bele koopera. Bainhira kuandu prosesu ne'e la'o tenke koopera hodi nune'e situasaun sira hanesan ne'e lalika mosu. Maske nune'e, mas ami sei tenta nafatin atu konfirma ho parte ne'ebé ke deklara katak na'in ba rai. Hodi nune'e bele halo balansu, inklui mós ho advogadu, maluk sira. Ida-ne'e maka importante tebes, maluk sira. Ohin mós parte dehan katak desizaun ka, ou sira kumpre ba lei ne'ebé mak iha katak halo ona notifikasaun ka durante loron 10 atu bele halo hamamuk. Maibé komu la kumpre nafatin, entaun ohin tun diretamente para atu bele sobu. Ida-ne'e mak informasaun atuál ne'ebé ami atualiza ba ita-boot sira ligadu ho rai Marconi, maluk sira. Mai ita bá akompaña nafatin. Ne'e, ita bá ko'alia. Bom, amar. Ini mah kan. Oke, maluk sira. Além de hanesan ohin parte diretór jerál reafirma tiha ona pozisaun ligadu ho servisu ne'ebé mak sira hala'o. Hanesan ne'ebé ita-boot akompaña katak sobu diretamente kaleen ka besi hirak ne'ebé mak monta ona iha rai ida-ne'e, maluk sira. Iha ne'e komunidade sira ne'ebé mak durante ne'e preokupa maka'as katak rai refere pertense ba Estadu no mantein tebes sira-nia pozisaun, ohin governu mai, tanba ne'e maka ami hakarak husu mós sira-nia pozisaun ho prezensa ne'ebé mak ohin lutu ne'e sobu ona, sira-nia reasaun oinsá, mai ita bá akompaña mós, maluk sira. Oke, di'ak, senhor. Se la sala ita mós hanesan rai-na'in ida, loos ka lae? Ne'ebé mak rai ne'e ita rasik dehan katak entrega tiha ona ba Estadu, no parte balun mai reklama dehan katak rai ne'e nian, mas ohin governu mai mai tun hodi rai ne'e basa fali estadu. Ita sente halo nu'usá, mais ou menus? Ha'u sente kontente tebes para status rai ne'ebé maka durante ne'e estadu para estadu halo para ser ba rai ida-ne'e. Entaun ita sente katak justisa ne'e mai duni ona mak ne'e? Sin. Ami populasaun Marconi sente kontente tebes tanba estadu kumpre duni buat ne'ebé maka durante ne'e promesa hela mai. Ita-boot sira kontente, hanesan komunidade kontente. Sin. Lori komunidade ne'e ita kontente. Kontente, kontente. Oke. Ita esplika, ita-nia naran saida, ita esplika hela. Ha'u-nia naran Ahmad Yani. Ahmad Yani. Hanesan mós rai-na'in ne'e? Sin. Rai-na'in ne'ebé ke uluk kontribui hodi foti rai ne'e ba estadu, loos? Ya, ya. Oke. Tanba durante ne'e kan katuas sira mak ema, ya, konsege halo ne'e, ne'e Indonézia mak sadar ka sobu tiha, entaun ba oin ami, ya, ami rai estadu. Merkadu. Bele, ita tenke bá merkadu. Sai, sai, ita bá. Oke. Oke, maluk sira, ida-ne'e maka pozisaun husi komunidade sira ne'ebé durante ne'e halerik, defende maka'as katak rai refere pertense ba estadu. Ne'e, ohin parte Ministériu Justisa tun iha ne'e hodi halo ka sobu diretamente lutu sira-ne'e, sira sente kontente tebes, i rai ne'e fila fali ba estadu, hodi nune'e estadu mak sei deside atu konstrui kualkér saida de'it, prontu para atu nune'e bele lori dezenvolvimentu ba rai ne'e. Além de ne'e mós atu informa ba ita-boot sira katak rai ne'e mós husi parte rai-na'in ne'ebé maka deklara katak rai refere pertense ba estadu, sira mós halo ona dezenvolvimentu, sira mós kontribui liuhusi rai refere atu fó ba para nune'e ajuda loke, se ami la sala, loke loja ou loke fatin investimentu, halo investimentu iha fatin ne'e, se kria empregu ba timoroan barak. Ne'ebé infelizmente tanba rai ne'e pertense ba estadu, ne'ebé estadu tenke ezekuta tuir lei ne'ebé maka iha, maluk sira. Ida-ne'e mak informasaun husi ami ba ita-boot sira, ami sei konfirma nafatin ho parte relevante, liuliu advogadu, ho mós sidadaun sira ne'ebé mak deklara rai refere pertense ba estadu, no monta tiha ona lutu sira-ne'e, ohin mai sobu fila fali, oinsá reasaun sira-nian, ami sei bá husu diretamente, i ami sei lori ita-boot sira para bele hatene halo balansu. Ne'e de'it maluk sira, obrigadu barak ba ita-boot sira.